Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc nernh jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox hlaax jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Njoux Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, dongh corc doz caux Zaangc Diex yiem, doz zeiz cuotv nyungc nyungc maanc muotc daaih, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuoqc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux hmuangx nyei lungh ndiev, m'zing maengc mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longc, norm ndungh mienh muangx haiz, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu sienx ganh nyei maengc. zuiz zuqc daic. Ninh daaih yietc zungv se dorngc yietc liuz. Yesu daaih weic lungh ndiev mienh, ziouc zoux ba'gi yungh dongh zengx faam mienh deix zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zaih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Ziouv, Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daaih ninh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, ziouc ganh yiem tin-dorngh njiec daaih. Maaih qiex hatc buix nyei sienx Yesu daaih mingh nyei mienh, singx ziouc nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siang nyei sin. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv nyei Ziouv, zoux kuv gorx-youz mbenc maanc sic. Ndaamv-lungh ndiev maanc mienh nyei zaux kouv, siouc maanc mienh nyei yietc zungv zuiz. Maaih deix ziangh hoc yie mbuo heuc nzauh, yaac maiv maaih yietc deix baengh orn, weic zuqc maiv caux Yesu daux gaux, zorc sic hietv jienv Ziouv Yesu. Saadaan daaih ging borqv nyei ziangh hoc, bun meih nzauh haic zien maaih sic. Maiv gamh nziex ninh ganh mingh daux gaux, mbuox Yesu benx meih nyei sic. Yesu hiuv duqv meih maaih maaih qaqv, ninh oix bun meih kaux ninh hnangv. Ziouv, Ziouv Yesu ziepc zuoqv gong daaih, ninh maaih leiz nqoi meih yietc dangh. Maiv maaih hnangv nyanc yaac maiv maaih nyanc, zuqc maaih gamh nziex yaac maaih nzauh. Ziouv Yesu haih goux longx maanc mienh, meih ganh mingh caux ninh daux gaux. Ninh ziepc zuoqv nyei wuov dauh Njoux Ziouv, ninh gorngv laengz goux meih yietc seix. Meih ganh daux gaux ninh oix orn hnyouv, nyanc hopv lui-houx ceix bun meih. Yie haiz Ziouv nyei singx jiex, heuc yie oix zuqc gaanv daaih. Yie gamh nziex, zanc jaax ninh nziaamv liouh cuotv naaiv ziangh nzauh zengx yie zuiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem Ziouv zaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv laaix maaih zuiz hnoi, Njoux Ziouv bun qaqv yie hengx. Maiv gunv maaih zuiz ndongc haaix laaix hoc, haih nzauh duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem Ziouv zaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc ninh, weic maaih Yesu kouv jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem Ziouv zaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh weic naaiv singx nziaamv, duqv hingh weic Ziouv hnamv yie, duqv hingh weic Yesu nyei njoux en maiv hatc maaih maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec, yiem Ziouv zaangc jaax nyei singx nziaamv nzauh yie benx cing-nzengc mienh. Mbuo tin-dorngh Diex, laengz zingh meih njoux en hlo gaux. Laengz zingh meih nyei hnamv, laengz zingh meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen yiem ziepc nzaangc jaax zoux nyei gong, bun yie mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh, yaac bun yie mbuo caux meih horpc hnyouv. Ziouv Zaangc Diex, naaiv meih mbuoqc horngh nyei domh njoux en bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh oc, maaih ziex nzunc meih hnamv gau yie mbuo, ziex nzunc meih korv-lienh yie mbuo, meih bun maengc bun qiex yie mbuo longx gau. Yie mbuo doix mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei qiex, mbuo ziangh hoc zoux laanh zanc, zoux daaih mv longc jienv nyei, mv puix meih nyei eix. Tov meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo baamh gen mienh mouz dauh zuiz-mienh fih hnangv nzengc. Tov meih guangc yie mbuo yietc zungv. Yaac Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo oix jouh meih nyei qaqv tengx jienv bun yie mbuo naaiv baamh gen, bun yie mbuo kaux longx kaux wuonv meih. Mv daan yie mbuo mienh jiu-baang ziex fingx ziex nyungc mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang, Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv oc, bun ninh mbuo haih wuonv yiem Ziouv. Ziouv ganh nyei qaqv tengx jienv bun ninh mbuo maaih hnamv, maaih Ziouv nyei hnamv, bun ninh mbuo haih hnamv taux Ziouv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv bun maengc bun qiex ninh mbuo tauv. Mv gunv naaiv baamh gen mv wuonv, mv baac bun ninh mbuo haih kaux wuonv Ziouv oc. Ziouv ganh nyei Singx Lingh fingv ninh mbuo, nyie ninh mbuo nyei lingh wuonh daaih bun ninh mbuo haih zieqv duqv weic Ziouv zeix ninh mbuo daaih, Ziouv oix longc ninh mbuo. Ziouv aac, yietc zungv dongh sienx Ziouv nyei mienh maaih deix mau leih go Ziouv weic mv deix wuon-baengc. Ninh mbuo dorh mv deix wuon-baengc daaih nqaeqv jienv, mv mingh buoqc zaangc Ziouv. Maaih deix nqaeqv gau ninh mbuo ganh nyei maengc yaac zuqc buangh zuqc mv deix wuon-baengc yaac maaih nyei. Mv baac Ziouv aac, dongh buangh nyei mv deix, Ziouv ganh tengx ninh mbuo simv cuotv mingh, tengx jienv ninh mbuo haih borngz duqv hingh mingh oc, bun ninh mbuo haih longc norm ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc nyei dorh daaih zoux zingh ginx gorngv taux Ziouv ndongc haaix tengx ninh mbuo, yaac longc norm ziangh hoc sinx ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo dingh norm qangx ninh mbuo haih zieqv duqv. Yaac Ziouv aac, dongh mv buangh nyei, Ziouv ganh yaac bun cong-mengh ninh mbuo haih simv cuotv weic zuqc norm wuon-baengc naaiv gengh seix haic. Yie mbuo aqc duqv simv nyei, mv baac Ziouv ganh bun cong-mengh dauh dauh haih simv cuotv oc. Yaac yie mbuo buatc taux ziex norm deic-bung nyei, dongh mv deix wuon-baengc bieqc taux ninh mbuo nyei laangz, bieqc taux ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo zungv mv duqv buoqc zaangc ceng Ziouv, mv baac Ziouv ganh bun ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, bun ninh mbuo nyei hnyouv henv, bun ninh mbuo nyei hnyouv sienx longx Ziouv oc, mv dungx mau njiec sienx Ziouv nyei jauv oc. Cuotv liuz naaic Ziouv aac, yaac tengx jienv bun naaiv hungh jaa yiem yie mbuo deic-bung naaiv, yie mbuo buatc ziex nyungc ninh mbuo gengh mv longc Ziouv nyei zien leiz, ei ninh mbuo nyei aapv eix, ei ninh mbuo nyei leiz, weic ninh mbuo nyei leiz ninh mbuo zoux daaih nduov zinh nyaanh hnangv. Naaiv yie mbuo buatc gengh pien haic, zoux ziex nyungc nyei, bun baeqc fingx zungv mv duqv baengh fim yaac aax, yaac mv daam hnangv nor, ninh mbuo nyei leiz yaac mv jienv mv gunv dongh waaic nyei mienh. Bun waaic nyei mienh bieqc buangv naaiv deic-bung nzengc daaih ziex nyungc zoux daaih waaic nyei. Ziouv aac, za'gengh aqc haic nyei, mv baac Ziouv ganh bun ninh mbuo haih longc Ziouv nyei zien leiz daaih tengx jienv dongh mv wuonv nyei mv deix, bun ninh mbuo yaac haih wuonv nyei. Dongh wuonv nyei deix aengx zoix jaa wuonv, aengx gauh longc duqv Ziouv nyei zien leiz oc. Ziouv aac, cuotv liuz naaic ih hnoi yie mbuo yaac juix taux mbuo jiu-baang doic, Ziouv. Goux jienv mbuo jiu-baang doic, Ziouv ganh bun qaqv ninh mbuo, dongh maaih deix yie mbuo mv buatc daaih buoqc zaangc Ziouv, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv longx fai ninh mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo maengc fai. Ziouv aac, orn jienv ninh mbuo hnyouv oc, bun ninh mbuo dingc norm qangx, zorqv ninh mbuo maengc, zorqv ninh mbuo ziangh hoc daaih buoqc zaangc ceng Ziouv. Yaac tengx jienv ih hnoi yie mbuo juangc jienv mingh muangx doz, Ziouv ganh nyei Singx Lingh koi mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo muangx, yie mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv, bun yie mbuo haih henv yiem Ziouv, maaih sienx fim longx yiem Ziouv. Mv gunv yie mbuo nyei maengc ndongc haaix hei, ndongc haaix waaic jienv mingh, mv baac yie mbuo maaih Ziouv nyungc oc. Ziouv aac, yaac tengx jienv bun Ziouv nyei bou haih taan duqv Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo juangc jienv muangx, yaac bun Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev mouz dauh mienh duqv haiz. Dongh haiz nyei yaac haih goiv hnyouv daaih zipv Ziouv. Dongh gaengh haiz nyei bun ninh mbuo yaac haih duqv haiz oc. Ziouv aac, yie mbuo juix Ziouv nyei bou, bun Ziouv dorh norm ziangh hoc yie mbuo laengz zingh tov yiem Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ih hnoi heuc hoc-dauh gorngv domh wuon-baengc ndanc dongz taux maengc. Domh wuon-baengc ndanc dongz taux maengc se mbuo nyei hoc-dauh. Matv^taai Sou 8 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc oc, mbuo caux jienv yie doqc. Mbuo mangc jienv oc, haih doqc wuov deix mbuo yiem hnyouv doqc, yie doqc mbui nyei cuotv daaih. Mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo koi mbuo normh daaih muangx jienv duqv mi'aqv oc. Hnangv nor, domh wuon-baengc ndanc dongz taux maengc. Matv^taai Sou 8 zaang 1 yiemc mingh taux 4 yiemc. Yesu yiem mbong njiec daaih wuov zanc, maaih mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Maaih laanh mienh butv gomh huv baengc daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Domh Gorx aah! Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Yesu sung buoz maan jienv wuov laanh mienh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei. Meih longx daaih maah! Wuov laanh mienh nyei baengc ziouc liemh zeih longx mi'aqv. Yesu aengx gorngv mbuox ninh, Maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Baeng zaqc nyei mingh sai mienh wuov bun ninh zaah mangc. Mangc liuz, oix zuqc ei Mose fiev nyei leiz dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh weic saax meih nyei uix, zoux zorng-zengx bun ninh mbuo hiuv duqv meih nyei baengc longx nzengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aah! Yie mbuo zieqv duqv zien domh baengc se mv zeiz COVID, mv zeiz gomh huv. Zien domh wuon-baengc se zuiz, weic zuiz nyei jaax-zinh bun mouz laanh mienh zuqc daic. Yiem zuiz bieqc baamh gen daaih, Ziouv aah, doix-doic lungh ndiev, gitv-gitv lungh ndiev mienh, maaih domh wuon-baengc hoic ninh mbuo, maaih zuiz hoic ninh mbuo, maaih domh wuon-baengc ndanc dongz taux ninh mbuo maengc, ndanc dongz taux baamh mienh nyei maengc. Hnangv zinh ndaangc maaih domh gomh huv baengc, ih zanc fih hnangv nyei, doix-doic gitv-gitv lungh ndiev maaih domh wuon-baengc. Ih jaax ih zanc maaih domh COVID baengc hoic taux lungh ndiev mienh. Hnangv zinh ndaangc butv gomh huv baengc nyei mienh zieqv duqv gorngv kungx Ziouv haih zorc. Hnangv dauh mienh nor ninh zieqv duqv kungx Ziouv haih zorc. Zaangc Diex, wuon-baengc yaac fih hnangv nyei, kungx Ziouv haih zorc. Tov Ziouv zorc yie mbuo nyei sin, zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei lingh wuonh. Tov Ziouv bun yie mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv. Mv gunv gorngv yie mbuo lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, Zaangc Diex, bun yie mbuo ginv bungx hnyouv Ziouv, mv zeiz ginv gamh nziex wuov nyungc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie nyei nzuih douc Ziouv nyei waac, bun yie ziepc zuoqv nyei yaac zunv dingc hnyouv douc Ziouv nyei waac bun taux muangx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yiem naaiv haiz nyei mienh, dongh ninh mbuo zueiz jienv naaiv deix mienh, lengc jeiv nyei, Zaangc Diex, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih jorm haih fingv, bun Ziouv nyei waac haih nunz ninh mbuo nyei hnyouv. Yaac fih hnangv nyei maaih ziex dauh mienh yiem go nyei longc jaa-sic muangx taux Ziouv nyei waac wuov deix, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh yaac haih zipv Ziouv nyei waac, weic bun ninh mbuo gauh haih hiuv Ziouv camv faaux, bun ninh mbuo gauh haih hnamv Ziouv camv faaux, yaac haih ei Ziouv camv faaux yiem ninh mbuo maengc. Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo mangc taux mbuo nyei Ziouv naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc naaic ziex nyungc nyei. Mbuoqc horngh nyei jangx-hoc fai gorngv Janx nyei waac heuc miracle. Dongh ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaic, ninh zorc baengc, ninh hatc mienv cuotv, ninh heuc nziaaux dingh, heuc mbiungc dingh. Ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ziex nyungc miracles. Nyungc naaiv Ziouv ganh haih zoux hnangv, pou-tong mienh mv haih zoux orqc. Mbuoqc horngh nyei jangx hoc naaic, baamh mienh ninh mbuo mv haih zoux, yaac mv zeiz la'guaih cuotv daaih. Weic zuqc hnyouv Yesu zoux naaic ninh biux mengh taux ninh nyei hnamv orqc. Ziex nzunc mienh buangh zuqc kouv naanc, ziex nzunc mienh buangh zuqc sic, ziex nzunc mienh aav lamh daic, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv daan gorngv biux mengh ninh nyei qaqv, biux mengh ninh hatc maaz, mv baac biux mengh ninh nyei hnamv bun taux ninh nyei mienh. Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc orqc, gomh huv baengc naaiv benx yietc nyungc baengc gauh hiev jiex ih jaax nyei domh wuon-baengc COVID naaiv. Gomh huv baengc naaic se benx dongh mv cing-nzengc nyei baengc, benx dongh haih jiex doic nyei baengc. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, dorh daaih beiv taux zuiz, weic zuqc zuiz naaic cuotv liuz Tin-Hungh guangc naaic mv haih. Wuov yiem loz-ngaengc waac naaic, gomh huv baengc naaic dorh daaih beiv taux zuiz, weic zuqc mv maaih ndie zorc duqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic hnangv nor, kungx Tin-Hungh ganh haih zorc hnangv. Butv gomh huv baengc naaic nyei mienh aeqv, ninh mbuo zuqc simv jienv mienh. Naaiv mbuo buatc mv siang oc, oix zuqc simv jienv mienh, oix zuqc mingh lengc nyei ninh mbuo ganh yiem. Se gorngv mienh yiem wuov laangz, ninh mbuo zuqc mingh wuov lomc yiem, yiem wuov mbaengx ga'hlen yiem, mv bun caux mienh camv juangc yiem, mv bun mingh nitv fatv mienh. Mv dauh gomh huv baengc mienh oc, ninh zoux nyei dorngc ninh mbuo leiz. Ninh mbuo leiz gorngv maaih gomh huv baengc mienh mv haih mingh zuangx mienh nza'hmien, mv haih mingh nitv fatv mienh. Mv baac mv dauh gomh huv baengc mienh oc, ninh lorz Yesu. Yesu yaac mv ei jienv ninh mbuo loz-hnoi leiz oc. Ninh mbuo leiz gorngv maaih gomh huv baengc mienh, meih mv dungx mingh muoqv, mv dungx mingh nitv fatv. Yesu maan ninh, Yesu muoqv ninh. Dongh dauh mienh maaih gomh huv baengc. Mbuo hnamv taux naaiv yietc nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih laanh butv gomh huv baengc daaih gueic njiec Yesu nza'hmien. Gueic njiec Yesu nza'hmien ninh gorngv oc, Domh Gorx aah, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Mbuo buatc ninh sienx fim nyei oc. Yesu sung buoz maan jienv ninh. Mv zeiz maan ninh longx oc, maan jienv ninh hnangv. Mv baac Yesu gorngv nyei waac hatc oc, mbuo buatc taux ninh gorngv, Yie oix nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv, Meih longx daaih maah! Yesu nyei waac, Yesu nyei hatc maaz oc, zorc ninh. Wuov laanh mienh nyei baengc ziouc liemh zeih longx daaih. Mbuo buatc hnangv yiem Matv^taai Sou 8 zaang 2 taux 3 oc. Butv gomh huv baengc nyei mienh ninh mv cai taux Yesu nyei qaqv caux hatc maaz. Ninh ndongc haaix oix mingh lorz Yesu, mv gunv gorngv maaih mienh camv, maiv gunv gorngv mienh, mv gunv gorngv ninh maaih baengc, gorngv maaih lingc maaih leiz dangv jienv bun ninh mv duqv mingh lorz Yesu. Mv gunv gorngv ninh mingh naaic ninh dorngc ninh mbuo liepc daaih nyei leiz. Ninh hiuv duqv gorngv kungx Yesu ganh haih tengx ninh zorc ninh nyei baengc, kungx Yesu ganh haih bun ninh longx daaih. Weic naaiv ninh mv gunv ndongc haaix aqc, ninh borngz jienv mingh taux Yesu nza'hmien, gueic njiec Yesu nza'hmien. Mv gunv ninh mingh lorz Yesu naaic dorngc ninh mbuo nyei leiz-fingx. Leiz-fingx heuc ninh mbuo zuqc simv, heuc zuqc leih go. Mv baac ninh mingh lorz Yesu. Se gorngv mbuo doqc taux Liwe Sou 5 zaang 3 yiemc, mbuo buatc mengh nyei oc. Maaih leiz oc, mv bun mienh mingh nitv fatv, mv bun mienh mingh muoqv gomh huv baengc mienh. Yesu maan, Yesu muoqv, Yesu zorc, bun cing gorngv Yesu hiuv duqv. Mbuo buatc taux Yesu nyei hnyouv, buatc taux Yesu hiuv duqv gorngv m'dauh mienh nyei mun, m'dauh mienh nyei cau fiem, m'dauh mienh nyei nzauh, Yesu hiuv duqv nzengc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei jangx-hoc njaaux mbuo gorngv oc, domh wuon-baengc haih ndanc dongz taux maengc. Gomh huv nyei baengc oc, domh wuon-baengc yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ndanc dongz taux ninh nyei maengc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic zuqc gomh huv baengc nor, mbuo nyei maengc naaic ziangx mi'aqv. Mbuo maengc naaic ziangx yietc liuz yietc seix mv duqv mienh muoqv, mv duqv mingh nitv fatv mienh. Leih go yietc liuz seix. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc gomh huv baengc naaic mv haih zorc. Mv duqv mienh yiem yietc liuz fatv oc. Mbuo hnangv gorngv mv dauh mienh maaih auv maaih fu'jueiv oc, yaac mv duqv mingh fatv, mv duqv mingh qam, mv duqv mingh muoqv. Sorng mv dauh mienh maaih domh mienh yaac mv duqv mingh fatv, mv duqv mingh muoqv, mv duqv mingh qam, mv haih duqv juangc biauv yiem yietc liuz. Naaiv mbuo buatc taux yietc liuz oix zuqc leih mienh, yietc liuz oix zuqc leih hmuangv doic. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv kouv oc. Yesu maan fai gorngv Yesu muoqv ninh biux mengh domh en oc. Meih jangx jienv oc, mv nyungc baengc haih jiex mienh nyei, mv maaih mingh nitv fatv mienh, mv maaih mienh muoqv, mv maaih mienh maan oc. Yesu maan ninh, mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix lauh dongh mv maaih mienh muoqv jiex ninh, mv maaih mienh maan jiex ninh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv gomh huv baengc mienh naaic butv ndongc haaix lauh, Mienh ndongc haaix lauh mv duqv muoqv ninh, ninh ndongc haaix lauh mv duqv buatc mienh, ninh ndongc haaix lauh mv duqv caux mienh gorngv waac, mbuo mv hiuv duqv deix. Mv baac yie maaih laanh muoz-doic nor, maaih laanh muoz-doic nor, ba'hnyangx ninh butv COVID baengc. Ninh butv douz muonh baengc daaih liuz, ninh butv kouv nyei. Yie naaic gaax ninh, meih butv naaiv COVID baengc daaih haaix nyungc zoux meih kouv jiex? Tauv qiex mv gaux fai? Yie naaic gaax ninh oc. Butv juangv fai? Mbungv mun, sin mun fai? M'nqorngv mun fai? Yie hnangv nor naaic deix ninh oc. Ninh gorngv yietc zungv naaic ninh deix butv nyei oc. Mv baac kouv jiex bun ninh naaic, kouv jiex bun ninh naaic, ninh mv duqv buatc ninh nyei hmuangv doic weic zuqc ninh wuonx jienv ninh ganh yiem ninh nyei coux. Ninh gorngv ninh nyei nqox zouv hnaangx daaih bun ninh an jienv gaengh ndaangc, ninh koi gaengh daaih zorqv. Liuz ninh nyei dorn caux ninh sieqv naaic haiz yiem biauv mbui nyei, mv baac mv duqv buatc, mv duqv qam naaic ga'sie gengh hnamv zaic aqv. Weic zuqc zinh ndaangc kotv baengc cuotv daaih naaic gauh gamh nziex oc. Ninh gorngv mv duqv qam ninh nyei dorn, mv duqv qam ninh nyei sieqv naaic gengh se gauh kouv jiex dongh ninh butv nyei baengc. Ih zanc se daaih gorngv mienh gox mienh mv haih daaih buoqc zaangc naaic, wuonx jienv wuov biauv naaic, ninh mbuo nyei hnyouv, sin hnyouv lingh wuonh naaic gauh kouv jiex butv nyei baengc. Ninh gorngv 14 hnoi naaic kungx yiem ganh nyei coux, mv duqv buatc hmuangv doic, mv duqv buatc mienh naaic kouv jiex dongh naaiv aqv. Mv dauh mienh maaih gomh huv baengc naaiv, mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix lauh, mv duqv buangh mienh, mv duqv mienh muoqv, mv duqv mienh maan. Yesu maan, Yesu muoqv ninh. Naaiv laanh gomh huv baengc mienh, hnangv yie gorngv nor, mv hiuv duqv ndongc haaix lauh mv maaih mienh muoqv. Mv maaih mienh muoqv dangh mbuo naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, ndongc haaix aqc bun mbuo nyei, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv naaic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic, mbuo benx maaih jiu tong nyei mienh. Mv duqv mienh qam, mv duqv mienh nanv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo jangx duqv nyei haic, yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, yietc hnyangx jiex daaih oc, yie mbuo ganh douc doz mienh buangh doic zungv oc, longx nyei saah. Nzunc baav nor nyatv jienv buo juonh, nzuei buo juonh doic hnangv, maiv doic nanv buoz oc. Zoux gorngv ninh mbuo gorngv mbuo zuqc juangc jienv mingh nyanc aqv. Mbuo zuqc nanv buoz, buatc mienh buoz mv nanv nor, mbuo mingh ndie-sai biauv mbuo buatc nyei saah, yietc gau ndie-sai bieqc daaih caux mbuo nanv dangh buoz longx nyei fai oc. Ih zanc mbuo buatc daaih gorngv ndaamv-jauv ndaamv-jung waac. Yie mbuo doic ninh gorngv, o, mbuo nanv buoz, mbuo zuqc nzaaux buoz caux jienv, mv baac mbuo zuqc nanv aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv mv gunv ndongc haaix lauh meih simv oc, m'daaih maaih wuon-baengc mingh wuov douc aqv. Naaiv wuon-baengc daaih caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Mv nyungc wuon-baengc naaiv daaih mv haih gorngv haih yietc dangh haih mitc fai haih zitc. Yietc liuz maaih hnangv nor mbuo zuqc hoqc duqv yiem mbuo nyei maengc, zuqc hoqc duqv mbuo ziangh yiem mbuo nyei maengc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, naaiv bun mbuo mangc taux mienh simv dauh gomh huv baengc ndongc haaix lauh, mienh mangc piex dauh gomh huv baengc ndongc haaix lauh. Ih zanc meih maaih wuon-baengc nor, mv maaih daaih hiuv duqv meih maaih. Mv baac oc, maaih gomh huv baengc naaic mienh mangc duqv cuotv nyei, mienh mangc duqv hiuv nyei, mangc buoz-ndoqv buatc juotc juotc nyei fai, wuov dauh huv huv nyei fai oc, ninh mbuo mangc duqv hiuv nyei. Mv dauh gomh huv baengc mienh naaic mv hiuv duqv ndongc haaix lauh, mv maaih mienh muoqv ninh, mv maaih mienh qam ninh, mv maaih mienh caux ninh gorngv waac, mienh ndongc haaix simv oc. Ih zanc mbuo naaic maaih deix mbuo ganh muoz-doic mbuo zungv, mbuo nyei haaix nziaauc doic mbuo zungv simv jienv ninh mbuo biauv oc, weic zuqc mbuo gamh nziex. Maiv hnamv gaax maaih gomh huv baengc nor, ninh mbuo ndongc haaix simv oc, mienh ndongc haaix mangc piex, mienh ndongc haaix gamh nziex ninh, nzauh jienv ninh nyei baengc jiex mbuo. Gomh huv baengc jiex gengh haih daic nyei, yietc liuz mv maaih zorc. Yesu maan, Yesu muoqv, beih zaangc biux mengh gorngv Yesu nyei hnyouv. Hnangv yie gorngv da'yietv jiex nzunc taux nyei doic nanv buoz oc. Duqv yietc hnyangx bieqc haiz ganh nyungc gorx, yie gorngv norm Friday oc, o, nanv jienv buoz gengh haiz ganh nyungc gorx, zinh ndaangc mbuo nanv haiz ganh nyungc nyei oc. Mv baac duqv yietc hnyangx lengh mv duqv nanv hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, yie buangh daaih nyei muoz-doic yiem Sacramento oc. Buangh ninh daaih lauh haic mv buatc naaic, duqv i hnyangx mv buatc ninh. Buatc ninh a'hneiv gorngv sung nyei buoz mingh nanv nor, buatc ninh ciepv jienv ninh buoz maiv doic. Liuz yie gorngv, o, yie la'kuqv mingh maaih wuon-baengc oc. Liuz weic zuqc hnangv nor yie buatc ninh a'hneiv gorx liuz, mv haih hnangv nor liuz daaih la'kuqv mingh nyei, mbuo naaic mbuo daaih zoux guenx mingh oc. Yie gorngv nyei eix leiz nor, Yesu maan, Yesu muoqv, beih zaangc biux mengh taux Yesu nyei hnyouv, bun cing gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh aqv, ninh hnamv mbuo gorngv ninh sung ninh nyei buoz daaih. Sung ninh buoz daaih muoqv mbuo liuz gorngv mbuox mbuo gorngv, yie oix nyei. Naaiv hnangv nor, yie oix nyei. Sung ninh buoz daaih hnangv nor zoux. Yie gorngv nyei eix leiz se gorngv oc, ninh sung ninh buoz daaih muoqv mbuo, sung ninh buoz daaih ken mbuo. Mv gunv gorngv mbuo maaih nyei haaix nyungc baengc, lengc jeiv nyei mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih domh baengc, mbuo maaih zuiz nyei baengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih zuiz nyei baengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih baengc nyei. Ih jaax hnoi orqc, mbuo nzauh taux butv COVID nyei baengc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih ziex dauh butv longx daaih orqc. Butv COVID nyei baengc meih simv douc hnangv, maaih mienh haih daic nyei orqc. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih ganh nyungc baengc yiem jienv sin, aengx jaa nyungc wuonh baengc haih daic nyei. Mv baac se gorngv meih wangc siangx nyei mienh, butv COVID naaic camv nyei mv daic orqc. Mv zeiz hnangv gomh huv baengc nor, butv liuz mv haih longx. Mbuo ih jaax hnoi orqc, maaih mienh camv butv COVID baengc. Mbuo mv nzauh taux, maaih mienh nzauh gorx, maaih mienh nzauh gorx mienh nyei COVID nyei baengc jiex ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv nzauh taux mienh nyei domh wuonh baengc, zuiz nyei baengc jiex ninh mbuo. Mbuo horpc zuqc gauh nzauh jiex mienh zoux nyei zuiz jiex mbuo, guoqv zuqc mbuo. Mv zuqc nzauh taux COVID nyei baengc jiex taux mbuo. Zien nyei lorqc, mbuo zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo zuqc mv duqv gamh nziex. Ih hnoi yie gorngv taux gorngv domh wuonh baengc se haaix nyungc. Domh wuonh baengc orqc, mv zeiz nzunc nzunc weic Tin-Hungh dingc zuiz. Maaih deix mienh mbuo buatc taux domh wuonh baengc nor, mbuo gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz fai orqc? Zeiz nyei, Tin-Hungh haih longc wuonh baengc dingc baamh mienh nyei zuiz nyei. Zeiz nyei, haih hnangv nor nyei. Yiem Ging-Sou mbuo buatc camv gorx ziex nzunc Tin-Hungh longc wuonh baengc dingc mienh nyei zuiz. Mv baac domh wuonh baengc se mv zeiz nzunc nzunc weic Tin-Hungh dingc zuiz. Naaiv mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, mv zeiz nzunc nzunc mbuo buangh zuqc domh wuonh baengc weic Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Weic mbuo nyei lungh ndiev yiem zuiz nyei baamh gen orqc, yiem zuiz nyei ga'ndiev zuqc daic se benx buonc zuiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv dauh doic mienh zoux zuiz liuz, ninh mbuo zuqc daic. Daic orqc, zuiz bun mbuo zuqc daic, baengc bun mbuo zuqc daic. Baengc naaic benx buonc zuiz orqc. Mbuo mangc taux hnangv nor, weic mbuo yiem nyei lungh ndiev yiem zuiz bieqc baamh gen daaih, zuqc daic se benx buonc zuiz mienh zuqc buangh nyei. Maaih wuonh baengc, maaih, hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei maiv haih zorc longx nyei baengc camv gorx. COVID nyei baengc naaiv corc haih zorc duqv longx nyei. Maaih ziex nyungc baengc nyei naaiv baamh gen mbuo butv nyei ziangh nyei ga'naaiv naaic maiv haih zorc mv longx nyei baengc. Mv baac deix zungv naaic benx buonc gorngv weic zuqc mbuo zoux zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic, weic zuiz bieqc baamh gen daaih mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic. Laanh laanh mienh maaih nzunc zuqc daic. Nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc siemv orqc, zuqc dingc zuiz. Sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, Tin-Hungh mangc gaax mbuo yiem mbuo sienx daaih taux mbuo nzuonx seix, mbuo hnangv naaiv zoux weic ninh, mbuo duqv nyei zingh nyeic. Domh wuonh baengc se mv zeiz gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi. Maaih deix mienh gorngv, o, maaih domh wuonh baengc cuotv daaih, daic mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi, maaih douz, maaih mbiungc, maaih wuom-laangc, maaih ziex nyungc, daic mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi. Ninh mbuo hnangv nor gorngv orqc. Zien nyei, ih hnoi se gauh fatv deix a'hnoi. Naaic hnangv nor gorngv zeiz orqc, ih hnoi gauh fatv deix a'hnoi orqc, weic zuqc Yesu daaih nyei hnoi taux fatv naaic, ih hnoi gauh fatv deix a'hnoi. Mv baac kungx wuonh baengc fai sic naaic mv zeiz gorngv bun cing gorngv Yesu daaih nyei hnoi taux fatv. Weic zuqc Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic mv zuqc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv Yesu daaih naaic hnangv janx-zaqc nor, mv maaih haaix dauh mienh hiuv duqv. Hnangv nqipv m'zing nor, liemh zeih. Weic zuqc Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc naaic mv zuqc maaih haaix nyungc sic cuotv. Zien nyei orqc, mbuo zanc-zanc oix zuqc mbungh jienv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih. Oix zuqc ging jienv hnyouv hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'6 yiemc nor, mbuo oix zuqc daux gaux, oix zuqc zoux nyungc-nyungc dorh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei. Weic zuqc mbuo mbenc jienv hnangv wuov deix biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn dorh jienv dang, dorh jienv youh zuov jienv Yesu, mbenc jienv mbuo nyei maengc zuov jienv Yesu. Yiem mbuo nyei dorngx orqc, mienh zuqc wuonh baengc haeqv camv gormx fungc aqv. Maaih deix mienh orqc, zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc heiv. Ih zanc sienx Yesu mienh ninh mbuo zuqc haeqv mi'aqv. Haiz mienh ciuv dangh orqc, naaic hnangv nor hnangv, haiz mienh hopv deix orqc, zungv zoux ninh mbuo sin dongz dangh nyanc daaih, mbuo haiz mienh ciuv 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 deix nor orqc, douz sioux daaih orqc, congx mienh camv gorx. Camv meih ciuv deix nor, mienh laaic duqv meih maaih wuonh baengc nor, buatc ninh mbuo mangc mangc deix meih. Ninh mbuo guinh daaih mangc, guinh daaih gamh nziex nzengc orqc, haih nyanc dangh bun ninh mbuo orqc, buatc biatc dangh ninh mbuo hnangv nor. Mv zeiz mienh hnangv mbuo ganh orqc, mbuo ciuv deix mbuo zungv laaic duqv mbuo maaih wuonh baengc loh. Ih zanc naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih hiuv duqv meih maaih wuonh baengc orqc, meih hiuv duqv lorqc meih sin naaic. Zinh ndaangc orqc, mbuo haiz seix haaix nyungc maiv maaih mueiz, mbu'zorng yaac hopv, mv haiz haaix nyungc, nyanc mv oix nyanc, ziangh sin mun nzengc. Mbuo butv nyei haa haiz mv butv jiex hnangv zinh ndaangc nor butv orqc, mbuo nyei wuon haiz mv hnangv zinh ndaangc nor. Ih zanc baqv liuz ndie ganh nyungc deix nyei, ih zanc maaih ganh nyungc baengc. Deix baav maaih mbu'zorng zietc fai maaih ziex nyungc nyei orqc, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mv zeiz gorngv nzunc nzunc mbuo maaih nor, mbuo maaih hnangv yie gorngv nor, zoux gorn Janx nyei waac gorngv cold, flu caux naaiv COVID naaiv maaih deix mienh zungv mv hiuv duqv. Maaih deix naaiv mbuo gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaiv hnangv nor oc. Haiz mienh ciuv deix, hopv deix, haiz mienh gorngv waac mv mbui deix fai mv buatc dangh mienh hnangv, mbuo zungv gamh nziex laaic duqv mienh maaih baengc mi'aqv. Zoux gorn mbuo zuqc haeqv mi'aqv. Mv zeiz gorngv COVID naaic, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv COVID yaac laaic duqv COVID mi'aqv. Ih zanc zoux gorn aac, hnangv yie gorngv mbuo naaiv nor corc mbuo buangh corc mbuo corc buoqc zaangc Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh mbuo gapv zunv buoqc zaangc nyei. Maaih ziex norm dorngx duqv nziaaux duqv buonc mv taux baengc ninh mbuo nyei laangz oc. Mv baac ninh zungv maiv doic, zoux gau gamh nziex gorx oc. Haaix nyungc oc, Ging-Sou ninh gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv mv zuqc gamh nziex. Mv baac mbuo gamh nziex oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, hiuv duqv ninh mingh tiux dorngh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo, mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh haih goux jienv mbuo dongh mv dien wuonh baengc cuotv daaih naaic, mv sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo fai oc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, domh wuonh baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Yie sienx gorngv ndanc dongz taux meih nyei maengc, ndanc dongz taux yie nyei maengc, ndanc dongz taux lungh ndiev mienh nyei maengc. Mv gunv meih haaix setv haaix nzangh yiem haaix norm dorngx baac ndanc dongz deix taux nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo horpc zuqc zieqv duqv, horpc zuqc hoqc gorngv. Yie gorngv taux 10 nyungc dongh mbuo sienx Yesu mienh horpc zuqc hoqc duqv oc. Da'yietv nyungc mbuo horpc zuqc hoqc duqv oc, Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mv gunv maaih haaix nyungc domh wuonh baengc, Tin-Hungh goux jienv. Tin-Hungh dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Mbuo gengh sienx mbuo baaux nyei fai, fai mbuo goiv baaux hnangv mbuo mv sienx oc? Hnangv Singx Nzung Sou 23 zaang gorngv, Tin-Hungh goux yie, yie mv zuqc caa haaix nyungc, yie mv zuqc gamh nziex haaix nyungc, Tin-Hungh liuc leiz nyei maengc. Domh wuonh baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Mv baac sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc hoqc duqv, horpc zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Mv maaih Tin-Hungh goux nor, mbuo sienx gorngv mbuo buang hmien aqv haih dangv duqv wuonh baengc fai? Sienx gorngv mbuo baqv ndie haih dangv duqv wuonh baengc fai? Mbuo nzaaux buoz haih dangv duqv wuonh baengc fai? Mbuo zueiz leih go deix dorngc haih dangv duqv wuonh baengc fai? Yie sienx gorngv kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih goux jienv bun mbuo nyei sin wangc siangx. Da'nyeic nyungc mbuo sienx Yesu mienh oc, horpc zuqc zieqv duqv, horpc zuqc hoqc gorngv mbuo gengh mau, mbuo nyei maengc naaic gengh hei haic. Jiex daaih oc, a'hnoi oc, nyei doic biopv ninh nyei maa, ninh mbuo daic yiem naaiv, weic zuqc hnyouv, weic zuqc wuonh baengc. Maaih camv nyei ninh mbuo maaih dieh nyungc baengc mi'aqv. Maaih dieh nyungc baengc mi'aqv, ninh mbuo aengx zuqc nyungc domh wuonh baengc daaih liuz, ninh mbuo sin hei haic. Liuz ninh mbuo za'naaic nzuonx seix. Maaih domh wuonh baengc naaiv horpc zuqc sienx Yesu mienh horpc zuqc zieqv duqv, horpc zuqc hoqc taux gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh hei nyei. Maaih deix mienh longx-longx deix deix mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gengh maaih haaix nyungc baengc oc. Ninh mbuo longx deix deix mv baac zien-zien nor ninh mbuo sin maaih baengc nyei, aengx zuqc wuonh baengc jaa jienv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Yietc nyungc wuonh baengc hnangv yie gorngv lorqc, zungv ndanc dongz taux mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Zoqc deix camv deix naaic mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv maaih dauh mienh, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei haih nziaauc doic dongh nzuonx seix nyei mienh. Mbuo hiuv duqv dauh maaih dauh doic, haih nziaauc doic, cien-ceqv doic, muoz-doic, laangz zong doic, zuqc butv baengc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv daan gorngv naaic hnangv oc. Yiem Singx Nzung Sou 135 yiemc mingh taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Baamh mienh aah! Ninh nyei hnoi-nyieqc hnangv miev nor. Baamh mienh mbuo oc, baamh mienh aeqv, mbuo nyei hnoi-nyieqc naaic hnangv miev nor oc. Ninh hnangv lomc huaang nyei miev biangh, zuqc nziaaux buonc, ziang naaic maiv maaih mi'aqv. Ninh nyei loz-dorngx yaac maiv yiem ninh aqv. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc gorngv, Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Hnangv yie gorngv nor, yie maaih dauh haih nziaauc doic wuov zanc yie lunx nyei, dorh jienv yie mingh ndiev Mexico deic-bung mingh zoux haengh douh gong oc. Liuz wuov hnoi yie buatc fienx nor, ninh auv fiev fienx daaih gorngv mbuox jiu-baang tov daux gaux deix, ninh nqox ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv butv nyungc baengc. Kouv nyei, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh butv nyungc baengc buatc yaac mv kouv, maaih deix mienh butv nyungc baengc buatc kouv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh yaac butv nyungc baengc nyei. Mv baac Ging-Sou ninh mengh njaaux taux mbuo gorngv oc, se gorngv domh wuonh baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc zieqv duqv, horpc zuqc hoqc gorngv mbuo nyei maengc gengh mau, mbuo nyei maengc gengh hei nyei, hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv miev nor, hnangv nziaaux buonc dangh nor, hnangv tauv qiex nor, hnangv mouc nor. Ninh gorngv oc, Liuz njaaux mbuo hnangv nor saauv mbuo nyei hnoi-nyieqc. Saauv mbuo nyei hnoi-nyieqc naaic maaih leiz gorngv hnangv nor saauv meih nyei hnoi-nyieqc. Meih zuqc ziangh yietc hnoi hnangv ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei hnoi. Hnangv ih hnoi yie benx nyei nqa'haav laai hnoi, yie mingh lomc saau nyei fai orqc? Naaiv maaih hnangv nor hnamv nyei aqv. Maaih deix mienh gorngv meih yiem jienv naaiv lomc naaiv, naaiv fatv, yaac mv mingh mbatc mbiauz, yaac mv mingh saau lomc aqv orqc. Yie gorngv, se gorngv ih hnoi benx nyei nqa'haav laai nyei hnoi nor, yie zoux haaix nyungc? Yie oix mingh yangh jauv jiex lomc saau nziaauc fai yie daaih buoqc zaangc Tin-Hungh? Hnangv nor haih saauv duqv ganh nyei hnoi-nyieqc naaic, hiuv duqv ganh nyei maengc nyei ziangh hoc, hiuv duqv ziangh hoc naaic jaaix gorx, haaix nyungc yaac baac meih ndortv naaic meih haih duqv nzuonx nyei. Mv baac meih nyei ziangh hoc ndortv naaic meih mv haih duqv nzuonx, meih nyei maengc naaic meih mv haih nzuonx, meih aengx zoux nzunc naaic. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc ziangh duqv hnangv nor buangv. Da'faam nyungc orqc, se gorngv wuon-baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc nyei mienh, sienx Yesu mienh horpc zuqc zieqv duqv, horpc zuqc hoqc taux gorngv wuon-baengc naaic haih hoic. Mbuo buatc taux wuon-baengc naaic haih hoic. Wuon-baengc naaic mv maaih m'zing, mv haih simv orqc. Mv gunv gorngv haaix nyungc mienh, haih nzangh mienh, haih setv mienh, sienx Yesu nyei mienh yaac maaih camv nyei butv baengc. Maaih deix corc sienx Ziouv longx nyei mienh zuqc wuon-baengc daaih Tin-Hungh dorngh ninh mbuo nzuonx mi'aqv yiem tin-dorngh. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc daic orqc. Maaih ziex dauh yiem naaiv baamh gen ninh mbuo buangh zuiz nyungc baengc diev ziex laaic lauh kouv, weic wuon-baengc taux daaih ninh mbuo zuqc nzuonx seix, Tin-Hungh dorngh ninh mbuo caux Tin-Hungh yietc liuz yiem mv zuqc kouv. Maaih deix mienh ninh mbuo naaic gaax, O, mbuo sienx Yesu mienh zuqc butv nyei fai? Gorngv wuon-baengc haih hoic taux, wuon-baengc naaic mv maaih m'zing, mv haih simv. Taux mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo liuz mbuo sai butv baengc. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh mv maaih qaqv daaih mbuo sai butv baengc. Wuon-baengc naaic ninh haih hoic taux mouz laanh mienh, weic zuqc wuon-baengc mv maaih m'zing, wuon-baengc mv haih simv jienv. Gorngv meih dongh mv setv mienh, meih gan Tin-Hungh mienh nor, daaih wuon-baengc mv zuqc meih mv zeiz. Haiz yie gorngv nor, yiem mbuo naaiv laangz naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mouz laanh mienh zaih dangh nziouv zanc, yiem mbuo deic-bung naaic, m'daaih hnangv butv haa, m'daaih hnangv butv juangv, m'daaih zuqc butv nyungc baengc fih hnangv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo wuon-baengc da'feix nyungc oc. Domh wuon-baengc ndanc taux, dongz taux mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc zieqv duqv, horpc zuqc hoqc gorngv oc, wuon-baengc bun mbuo buatc cing zuiz nyei jaax-zinh. Mv maaih haaix dauh zuqc cai gorngv zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mbuo buatc mienh maaih wuon-baengc, buatc mienh daic naaic, bun cing gorngv Ging-Sou zien nyei, bun cing mbuo hiuv duqv taux zuiz jaax-zinh. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc, zuiz jaax-zinh bun mienh zuqc daic. Mv maaih haaix dauh cai gorngv mbuo zoux zuiz-mienh. Mv maaih haaix dauh cai gorngv daauv doic mienh, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz-mienh. Mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zuqc daic. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, nyungc-nyungc kungx-morngh nyei, liemh zeih yienc nzengc, hnangv Solomon gorngv nor. Solomon gorngv, mbuo buatc taux yiem Gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv taux gorngv, buatc haaix nyungc ninh gorngv, wuon-baengc bun mbuo buatc cing gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc taux gengh jaaix haic. Naaiv da'feix nyungc, wuon-baengc bun mbuo buatc cing zuiz jaax-zinh zuqc daic. Wuon-baengc naaic bun mbuo lungh ndiev, zieqv duqv gorngv lungh ndiev naaic, mv daan gorngv maaih baengc camv jienv hnangv oc, mv baac zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc buangh. Mbuo haiz mienh butv baengc nor, mbuo gorngv hnangv naaiv daux gaux weic ninh mbuo, weic zuqc zaih dangh nziouv zanc mbuo butv baengc, mienh yaac daux gaux weic mbuo. Naaiv njaaux taux nyei domh wuon-baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc, zaih dangh nziouv zanc hnangv butv aqv. Zaih dangh nziouv zanc mbuo mouz laanh mienh butv hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yiem naaiv oc, ninh mbuo dorh gong-mienh nyei janx, ninh mbuo mouz laanh butv mi'aqv. Zaih dangh nziouv zanc mbuo mouz laanh haih butv nyei. Lungh ndiev maaih ziex nyungc baengc, maaih camv maaih zoqc. Mouz laanh mienh maaih nyungc baengc nyei. Mouz laanh mienh maaih sin oc, mbuo buatc taux oc, ninh mbuo daaih butv baengc. Weic zuqc mbuo nyei sin naaic mv zeiz butv baengc, mv zeiz gox oc. Mbuo mienh waac gorngv daaih yaauc, yie gox loh, mv zeiz gox loh oc. Meih daic jienv njiec. Ei Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo daic jienv njiec. Zuiz jaax-zinh bun mbuo daic jienv njiec. Mouz laanh mienh hnangv nor. Weic naaic oc, mbuo nyei lingh wuonh, Ging-Sou ninh gorngv sin mv gunv gox daic jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh oix zuqc jorm yiem Tin-Hungh, henv jienv faaux. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, domh wuon-baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Domh wuon-baengc horpc zuqc bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Yesu gauh camv jiex qiemx zuqc zinh nyaanh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor, weic wuon-baengc maaih deix mienh mv haih zoux gong. Weic wuon-baengc maaih deix mienh mv maaih gong zoux. Weic wuon-baengc oc, maaih deix mienh lueic mv oix zoux gong. Maaih ziex nyungc nyei. Maaih deix oc, weic wuon-baengc daaih nitv fatv Tin-Hungh. Maaih deix weic wuon-baengc mingh leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh haih longc wuon-baengc njaaux mbuo taux ziex nyungc haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh yaac haih longc wuon-baengc sinx mbuo nyei sienx fim. Domh wuon-baengc naaic horpc zuqc orqc, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Yesu gauh camv jiex nyungc-nyungc. Hnangv yie gorngv nor, meih bueix jienv ndie-sai biauv maiv haih tauv qiex fai orqc, meih aav lamh daic fai orqc, haaix nyungc jaaix bun meih naaic, meih horpc zuqc hiuv duqv aqv. Naaiv domh wuon-baengc mbuo buatc taux, o, mv dauh mienh liemh zeih zuqc naaiv nzuonx seix mi'aqv. Horpc zuqc njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh gauh camv jiex lorz zinh diuh nyungc. Yie maaih dauh doic nor, ninh gorngv liuz nuqv taux nyei hnyouv liuz bun yie aengx jorm hnyouv daaih hnangv nor. Ninh gorngv yiem ninh mbuo nyei laangz, yiem Janx-Zei Guoqv, ninh mbuo ziangh norm laangz guon nzengc. Liuz nor se gorngv mv bun cuotv ga'nyiec klau yietc dangh, 3 hlaax nyieqc aqv, ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih orqc, dorh hnaangx bun ninh mbuo, dorh ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Hungh jaa hnangv nor zoux. Mv baac yie caux ninh gorngv waac haiz ninh njiec njiec gorngv waac haiz jorm hnyouv gorngv nyei. Naaic yie oix hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc orqc. Yie hiuv duqv ninh nyei m'sieqv dorn maaih jienv sin nor, yie hnamv daaih daaih, ei, deix baav ninh m'sieqv dorn yungz duqv guaax fai hnangv nor orqc. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih ninh gorngv mbuox yie mv zeiz. Mv deix 3 hlaax nyieqc naaiv ninh doqc i nzuonx Ging-Sou mi'aqv. Ih zanc ninh doqc taux da'faam nzuonx Ging-Sou. Aav lamh ziangx da'faam nzuonx Ging-Sou aqv. Naaic nuqv taux yie ganh nyei maengc orqc. Jiex daaih norm hnyangx orqc, maaih wuon-baengc yiem naaiv naaiv, haaix ndau mv haih mingh zoux orqc, haaix nyungc mv haih mingh. Hnangv nor yie ni, yie doqc, yie muangx, yie hoqc duqv mbu'ziex nzuonx. Nuqv taux yie ganh orqc. Liuz yie hnamv taux orqc, yie naaiv mingh maaih 3 hlaax nyieqc taux dieh hnyangx, taux 10 hlaax naaiv orqc, doix jienv nyei cuotv seix hnoi. Liuz ninh gorngv, yie naaic mingh taux mv norm hnyangx jomc, yie nzengc oix doqc oix muangx taux Tin-Hungh waac yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou yietc nzuonx. Weic zuqc jiex daaih wuov orqc, jiex daaih wuov deix 6 hlaax nyieqc aqv, i nzuonx hnangv. Nor yie zuqc zunc zaix ninh aengx maaih yietc nzuonx nor. Nor hiuv duqv haaix lauh nyei, yietc hnoi naaic zoqc zoqc maaih zuqc doqc 16 zaang orqc, yietc norm ziangh hoc meih doqc meih muangx. Nor nyei jaa-sic ninh guai orqc, liuz yie bungx jienv, ninh doqc jienv, liuz ninh nyei ga'naaiv zoux jienv mingh taux ndaanc, yie caux jienv ninh gorngv jienv mingh mangc jienv mingh. Yie gorngv, o, gengh zinh ndaangc doqc ziex nzunc mv baac mv hnangv nor. Hnangv nor naaiv gengh ganh nyungc gorx, weic zuqc mbuo jangx jienv orqc, Ging-Sou yiem zinh ndaangc naaic mv maaih zaang, mv maaih yiemc, yietc buonv yietc buonv, yietc nzunc ninh mbuo doqc yietc buonv. Hnangv nor yie doqc taux Tin Deic Douh nzengc nzengc, yie doqc taux Tin Deic Douh yietc i buo biei zaang liuz dingh jienv orqc. Mv baac liuz da'yietv jiex nzunc doqc taux 16 zaang liuz, jangx taux ziex nyungc waac-fangx naaic benx orqc, mbuo buatc taux, hnangv mbuo buatc taux yietc buonc mienh nyei maengc orqc, mbuo buatc taux Yosepv nyei maengc orqc, mbuo buatc taux yietc nzunc mingh taux dorng mingh nor, mbuo buatc gauh nqaengc jiex. Domh wuon-baengc naaic horpc zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Yesu naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Longc ziangh hoc doqc Ziouv nyei waac, longc ziangh hoc. Maaih deix mbuo gorngv, o, yie mv zuqc mingh zoux gong fai orqc, fai yie mv zuqc hnangv nor, yie oix ndouv mbuo, yie oix kuinx mbuo, oix nunz mbuo orqc. Se gorngv mbuo haih zoux dorh jaaix jiex wuov nyungc yiem mbuo nyei maengc, yiem naaiv mingh taux dieh hnyangx orqc, mbuo doqc Ziouv nyei waac yietc buonv sou doqc ziangx. Se gorngv mbuo doqc ziangx zoqc zoqc, mbuo haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo doqc ziangx yietc buonv Ging-Sou. Fai gorngv mbuo muangx, mv haih doqc wuov deix mbuo muangx orqc, mbuo muangx yietc buonv Ging-Sou. Mv zeiz nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv 30, 40 hnyangx fai orqc, gorngv Ging-Sou naaic Tin Deic Douh maaih mbu'ziex zaang yie zungv mv hiuv duqv. Laauc Yaangh maaih mbu'ziex zaang zungv mv hiuv duqv. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv hnangv mbuo domh wuon-baengc horpc zuqc bun mbuo zieqv duqv gorngv orqc, Tin-Hungh naaic jaaix gorngv bun mbuo, Yesu naaic gauh jaaix jiex ziex nyungc. Yie gorngv haaix nyungc orqc, weic zuqc maaih mienh lorz zinh nyaanh 10 dimv yietc hnoi. Maaih mienh lorz zinh nyaanh 15 dimv yietc hnoi. Mv baac maaih mienh sienx Yesu orqc, 15 buonv mv baac mv doqc Ging-Sou. Bun mbuo hiuv duqv gorngv orqc, Yesu mv ndongc naaic jaaix bun ninh mbuo. Domh wuon-baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Wuon-baengc horpc zuqc njaaux mbuo korv-lienh mienh da'cietv nyungc. Wuon-baengc horpc zuqc njaaux taux mbuo korv-lienh mienh orqc. Mienh camv ninh mbuo ndoqc, mienh gox mienh yiem biauv deix ninh mbuo ndoqc orqc. Maaih deix mienh nzauh weic zuqc ninh mbuo mv buatc mienh butv baengc, gamh nziex ninh mbuo mv hiuv duqv daaih ninh mbuo nzauh dorngc. Ninh mbuo gamh nziex dorngc orqc, weic zuqc haiz mienh sing, haiz mienh gorngv daaih haeqv ninh mbuo gamh nziex. Weic maaih mienh buangh orqc, weic zuqc ninh mbuo mv duqv buangh ninh mbuo doic, mv duqv caux ninh mbuo doic gorngv waac. Gox nyei mienh lengc jeiv nyei ninh mbuo yiem biauv nyei mienh orqc, fu'jueiv maaih deix mingh zoux gong fai ninh mbuo ganh yiem biauv hnangv, ndoqc nyei mv duqv buatc mienh. Ninh mbuo sin mv wangc siangx, ninh mbuo hnyouv mv wangc siangx, ninh mbuo lingh wuonh mv wangc siangx, weic zuqc ninh mbuo mv duqv buatc mienh, mv maaih jiu tong. Butv baengc hnangv yie gorngv orqc, bueix jienv ndie-sai nyei mienh. Ih zanc naaiv orqc, zorqv butv nyungc domh wuon-baengc mienh zungv haih mingh mangc, daic zungv haih duqv mingh mangc. Yie se gorngv orqc, bun nyungc baengc naaiv daic duqv korv-lienh nyei, yaac daic duqv ndoqc nyei. Zinh ndaangc butv diuh nyungc baengc nor, hmuangv doic weih gormx nzengc mangc taux ninh mbuo tauv nqa'haav laai diemv qiex. Ih zanc butv nyungc baengc nor, zungv mv haih mingh mangc. Butv wuon-baengc gengh daic duqv mv daan gorngv ndoqc, mv baac daic duqv korv-lienh nyei. Hnangv nor mbuo zuqc cau fiem taux dongh mienh buangh zuqc nyei mienh, yaac cau fiem taux ninh mbuo hmuangv doic. Biopv jienv daic nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo gorngv, yiem wuov ndie-sai biauv mienh aav lamh daic, aav lamh dangx qiex naaic, ndie-sai mv bun ninh mbuo bieqc mangc. Taux biopv jienv daic ziangh hoc oc, ninh mbuo zuqc bun mienh mangc, mienh camv daaih mangc, ninh mbuo zoux nyei gong zungv ganh nyungc mi'aqv. Mienh gamh nziex gorx-baengc oc, muoz-doic, haih nziaauc doic, maaih deix zungv mv buatc doic. Yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo mv faix fim oc, mbuo zuqc faix fim. Mv baac mbuo gamh nziex gorx liuz mbuo guangc dongh jaaix jiex bun mbuo nyei, domh wuon-baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Zien domh wuon-baengc naaic mv zeiz benx gomh huv, mv zeiz benx COVID, mv baac benx zuiz. Butv wuon-baengc mv zeiz gorngv laanh laanh mienh zuqc daic. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo maaih ziex dauh mbuo haih zoux zorng-zengx, zoux zingh ginx oc, butv kouv gorx mv fungc aqv. Mv baac mbuo corc haih zueiz jienv naaiv ih hnoi. Mv baac zuiz nyei baengc bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Hnangv nor nor, mbuo buatc taux wuon-baengc mbuo zungv ndongc naaiv cau fiem oc, taux mbuo nyei hmuangv doic, taux mbuo ganh. Hnangv nor zuiz nyei domh baengc mbuo zuqc mv cau fiem, zoux dorh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix. Yie maaih deix doic oc, ninh mbuo faaux mbong mingh zunh kuv fienx yiem Janx-Zei Guoqv oc. Ninh mbuo yangh mbaengx nyei mbu'ndongx mingh, mingh taux yiem wuov laangz oc, buatc ninh mbuo ziux daaih yiem wuov laangz, mienh nyei biauv naaic yiem wuov mbaengx ga'hlen, ninh mbuo mv maaih wuom hopv, weic zuqc yiem wuov ndiev go haic, ndoqv mv yiem fatv, ninh mbuo zuqc nongc wuov mbiungc nyei wuom zaangh daaih yiem ninh mbuo kuotv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, zoux haaix nyungc deix mienh mv suiv njiec deix ndiev go deix oc? Weic zuqc yiem wuov mbong hlang gorn naaic zoux mv suiv, weic zuqc ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh suiv. Yiem wuov ninh mbuo biauv naaic gengh yiem wuov mbaengx gu'nguaaic oc. Mv baac ninh mbuo yangh jienv wuov jauv mingh wuov mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mbuo mbuox mienh kuv fienx naaic, mienh sienx mv sienx naaic, Tin-Hungh ganh zoux nyei gong bun mienh ginv oc, mv baac mbuo zuqc mbuox mienh. Zien domh wuom-baengc naaic mv zeiz COVID, mv zeiz gorngv gomh huv, zien baengc naaic, domh baengc, domh wuon-baengc naaic zuiz nyei baengc. Zuiz nyei baengc bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Hnangv naaiv nor mbuo haiz mienh daic mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo cau fiem nyei fai oc? Mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie maaih dauh doic ninh gorngv, ninh nyei die mv sienx Tin-Hungh daic mi'aqv. Douz zieqc naaiv ninh gorngv, douz zieqc daaih mbuo buatc taux mienh gamh nziex gorx biaux. Ninh gorngv douz zieqc dien mbuo nyei laangz nor, mienh ndongc wuov gamh nziex biaux. Yie mv zeiz gorngv mbuo biaux naaic mv gamh nziex za'lorqc. Maaih deix mienh oc, douz zieqc da'goh daic oc, buatc mv deix da'sioux zungv zuqc haeqv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo zuqc haeqv oc. Mv baac yie gorngv, se gorngv mbuo douz zieqc dien mbuo laangz, mbuo mangc ndongc wuov go, buatc da'sioux mbuo zungv ndongc wuov zuqc haeqv. Hnangv nor mbuo mv gamh nziex taux deic nyuoqc. Dongh douz yietc liuz mv daic, douz-koiv naaic yie mv buatc jiex oc. Mv baac yie buatc volcano wuov nyungc douz aqv. Volcano yiem ga'ndiev ndau cuotv daaih nyungc douz njiec daaih nzanc siqv nyei, yiem wuov mbong njiec naaic, haaix nyungc yiem ninh nza'hmien naaic zieqc nzengc. Zieqc nzengc, haaix nyungc ndiangx la'bieiv haaix nyungc mbuo buatc oc, zieqc nzengc jiex oc. M'deix ga'naaiv naaic hnangv jangx koiv nor liouh liouh nyei mingh. Mv baac yiem deic nyuoqc Ging-Sou ninh gorngv douz-koiv daaih yietc liuz mv daic. Zieqc naaic ndongc haaix oc, ndongc haaix mun ndongc haaix kouv. Hnangv nor mbuo mv cau fiem taux mbuo gamh nziex baengc mbuo donv mienh. Mv baac ninh mbuo maaih domh wuon-baengc, zuiz nyei baengc, mbuo fungc mv mbuox mienh, gorngv mbuox ninh mbuo mv dungx mingh naaic. Dongh yietc liuz douz-koiv, domh wuon-baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc maaih sienx fim, mbuo zuqc bungx hnyouv. Naaiv da'juov nyungc oc, oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, oix zuqc faix fim nyei. Mv baac mbuo mv dungx gamh nziex taux wuon-baengc. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh gauh camv gamh nziex wuon-baengc. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh gauh camv gamh nziex wuon-baengc, muangx Tin-Hungh nyei waac gauh camv muangx mienh gorngv haeqv. Muangx jien fouv gorngv haeqv oc, fai muangx mienh box fienx oc, yiem news gorngv haeqv mbuo. Haiz yie gorngv nor, sortv mbuo mangc news, mangc mienh box fienx, mangc hungh jaa gorngv haeqv nor ziex nyungc aqv oc. Mbuo muangx janx gorngv taux gorngv mbuo ndie-sai buangv nzengc nor, haeqv mienh nor. Mv baac mbuo mangc taux se gorngv oc, maaih mbu'ziex dauh mbu'ziex dauh mienh daic yiem mbuo laangz nor, haeqv mbuo oc. Yie mv zeiz gorngv mienh nzuonx seix mv jienv mv duqv bieqc hnyouv dorngx naaic. Mv baac yie gorngv oc, se gorngv mbuo zaah longx daaih nor, mv dauh mienh duqv 90 hnyangx aqv, zuqc wuon-baengc daaih nzuonx seix nor. Sortv mbuo maaih cong-mengh nyei mienh nor, mbuo zaah mangc gaax, m'dauh mienh duqv 90 hnyangx naaic ninh maaih haaix nyungc baengc? O, m'dauh mienh ninh maaih ziangh ga'naaiv nyei baengc, m'dauh mienh ninh maaih mv nyungc tauv qiex baengc, maaih ziex nyungc baengc, maaih ziex nyungc nyei baengc zungv cuotv diemv aav lamh nzuonx seix aqv. Yietv zuqc zuqc wuon-baengc daaih, daaih jaa jienv liuz ninh sin mborqv hingh. Mbuo nyei sin mborqv duqv hingh yietc nyungc nyei, mv baac maaih camv nyungc daaih mborqv hingh daaih ninh nzuonx seix. Hnangv nor naaic mv zeiz gorngv zoux mbuo gamh nziex gormx fungc aqv. Ninh mbuo mv haih hnangv nor mangc oc, weic zuqc ndie-sai ninh mbuo mv gorngv taux naaic, weic zuqc hungh jaa jienv fouv ninh mbuo mv gorngv taux naaic, mbuox mbuo gorngv mv dorh mienh maaih haaix nyungc baengc liuz haeqv mbuo. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mouz laanh mienh dongh yie hiuv nyei mienh, dongh ninh mbuo zuqc wuon-baengc daic nyei mienh aqv, ninh mbuo daaih maaih dieh nyungc baengc hiev gorx yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv nziaamv-hlang nziaamv-gaam, mv maaih mborqv, mv maaih nziaamv-baeqc, maaih ziangh sin nyei baengc, maaih dieh nyungc baengc. Liuz jaa jienv wuon-baengc nor nzuonx seix. Yie hiuv duqv ziex dauh mienh dongh ninh mbuo sin zaangc wangc siangx nyei mienh wuov deix naaic, ninh mbuo zuqc liuz naaiv oc, kouv i ziex hnoi liuz longx mi'aqv. Jiez gorn oc, ninh mbuo gamh nziex weic naaiv Janx nyei jiu-baang, ninh mbuo mv buang hmien, mv zuqc zoux haaix nyungc aqv, weic zuqc haaix nyungc? Jiez gorn Janx gorngv haeqv gorx mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zungv se zien zuqc haeqv mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, domh wuon-baengc haih ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc maaih sienx fim, bungx hnyouv Ziouv, mbuo zuqc faix fim nyei. Mv baac mbuo zuqc mv gamh nziex hnangv dongh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh. Maaih mienh butv camv nzunc baengc daaih liuz benx pou-tong nyei baengc mi'aqv. Mv nyungc baengc naaiv yietc hnyangx i hnyangx jiex mingh oc, daaih fih hnangv nyei, daaih hnangv dieh nyungc baengc nor butv camv daaih liuz benx pou-tong nyei baengc mi'aqv. Mv zuqc gorngv haeqv taux hnangv nor oc. Giduc mienh oc, mbuo hnangv nor hoqc duqv hnyouv oc, da'ziepc nyungc, domh wuon-baengc cuotv daaih bun cing mbuo buatc taux gorngv maiv maaih haaix nyungc baengc, mv maaih haaix nyungc baengc cuotv daaih naaic bun mbuo haih bangc duqv taux hungh jaa. Mbuo buatc taux maaih mienh camv nyei, ninh mbuo jiez gorn bangc hungh jaa, bangc jien fouv, bangc ziex nyungc oc. Mbuo buatc taux ih zanc naaiv yiem dieh norm deic-bung, baac mbuo buatc hungh jaa mv haih zoux yietc nyungc. M'daaih bun baengc, ninh mbuo dangv jienv deix bun baengc mv hiaangx jienv mingh. Mv baac maaih i norm deic-bung oc, ninh mbuo guai deic-bung, heuc Denmark caux Singapore, ninh mbuo guai deic-bung oc. Guai deic-bung ninh gorngv naaiv da'hnangv wuon-baengc nor, mbuo mv saauv mienh butv aqv, mbuo mv zuqc hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo baqv ndie deix baqv liuz bun baengc ganh hnangv douz nor zieqc jienv mingh. Zieqc jienv taux ndau mingh nor, zieqc ziangx mingh nor, ninh dingh mi'aqv. Mbuo mborqv deix da'sioux cuotv daaih ndanc douh fing mingh zieqc deix norm dorngx oc. Bun douz ganh jaam jienv mingh, bun baengc ganh hiaangx jienv mingh nor, mingh gormx nor ziangx mi'aqv oc. I norm deic-bung ninh mbuo hnangv nor zoux, ih zanc hnangv nor mi'aqv. Ninh mbuo deic-bung za'naaic ziangx mi'aqv, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex, ninh mbuo mv saauv, mv zuqc hnangv nor mi'aqv. M'daaih butv haa nor mi'aqv. Meih mv butv haa, yiem jienv biauv duqv mi'aqv. Meih mv longx, yiem jienv biauv duqv mi'aqv. Mv zeiz zoux benx sic zorqv mbuo nzuonx mingh mbuo ganh mangc, i norm deic-bung ih zanc naaic hnangv zoux duqv zuqc naaic hnangv nor. Mv baac mbuo buatc hnangv norm deic-bung oc, ninh mbuo hnangv jangx mborqv douz nor. Maaih baengc taux dien naaiv dangv jienv mienh, mienh mv mingh zoux gong, mv duqv zoux gong, mv maaih hnaangx nyanc, ndortv gong ndortv za'eix, gauh hoic jiex mienh gauh camv jiex. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, domh wuon-baengc cuotv daaih naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mv haih bangc kaux hungh jaa jien fouv goux mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo mv maaih haaix nyungc kaux duqv wuonv. Wuon-baengc yaac njaaux taux gong yaac kaux mv wuonv. Mv daan hnangv, zinh nyaanh yaac kaux mv wuonv. Mbuo maaih ga'naaiv kaux mv wuonv oc. Douz zieqc jienv taux nyei janx-doic nyei biauv fatv nyei. Ninh gorngv mbuox yie oc, ninh caux ninh auv mbenc jienv. Ninh gorngv mbuox ninh auv, ninh gorngv, mbuo zuqc dorh haaix nyungc cuotv? Ninh gorngv, ninh caux yie gorngv waac fih hnangv nyei, ninh gorngv, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc dorh haaix nyungc. Haaix nyungc baac mbuo aamx jienv fangx, ziux jienv video aamx jienv fangx duqv mi'aqv. Dorh jienv mbuo nyei zeiv, dorh jienv mbuo nyei sou cuotv mingh duqv daaih douz zieqc mv haih duqv deix duqv mi'aqv. Dieh nyungc naaic mv zuqc nzauh. Yie gorngv zeiz lorqc, zoux haaix nyungc oc? Se gorngv douz zieqc zuqc meih biauv oc, meih duqv siang-biauv naaic mv gauh longx jiex, gauh longx jiex oc. Se gorngv oc, meih gengh daic oc, meih duqv mingh tin-dorngh mv gauh longx jiex oc, gauh longx jiex. Mv baac sienx Yesu mienh maaih camv mienh ninh mv hnangv nor sienx. Ging-Sou hnangv nor gorngv mv baac ninh mv hnangv nor sienx oc. Ninh mbuo gorngv ninh sienx Yesu mv baac ninh mv sienx nyei. Ging-Sou gorngv meih oix mingh tin-dorngh naaic meih zuqc daic oc. Qiex dangx naaiv, Baulo gorngv qiex dangx naaiv ziouc duqv caux Ziouv yiem. Hnangv Yesu gorngv mbuox dauh janx-zaqc yiem ziepc nzaangc jaax nor, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei dorngx. Ninh ding jienv wuov kouv gorx qiex dangx ih zanc aqv, mv baac ninh sienx Yesu, ninh duqv mingh orn-lorqc nyei dorngx. Mv baac ninh doic yiem jienv ga'hlen oc, qiex dangx wuov zanc ki Yesu zuqc mingh yiem yiemh gen. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor zoux oc. Naaiv naaic hungh heic nyei bun mbuo mangc taux nyei, yie gorngv nyei eix leiz naaic, domh wuon-baengc naaic gengh bun cing bun mbuo buatc taux gorngv mbuo mv haih bangc haaix nyungc cuotv liuz Tin-Hungh. Da'faam nyungc mbuo gorngv taux domh wuon-baengc ndanc dongz taux mbuo maengc, mv baac buatc longx nyei sic cuotv daaih yiem naaiv domh wuon-baengc nyei ziangh hoc. Maaih deix kungx buatc hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc sic cuotv daaih, buatc domh wuon-baengc cuotv daaih nor, mbuo gorngv, O, wuon-baengc hoic gorx mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo buatc longx nyei sic cuotv daaih yiem maaih wuon-baengc nyei ziangh hoc. Maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih? Yie saauv deix bun mbuo muangx oc. Lomaa Sou da'8 zaang 28 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Ging-Sou ninh mengh nyei oc, Baulo ninh gorngv, mv gunv maaih zuqc daic fai zuqc hoic fai zuqc ging-borqc fai zuqc ngorc fai zuqc baengc fai zuqc haaix nyungc baac, yiem maanc sic naaic dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh ei Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic mbuo duqv longx. Hnangv nor COVID cuotv daaih naaiv oc, domh wuon-baengc cuotv daaih naaic, haaix nyungc bun mbuo sienx Yesu mienh duqv longx? Yiem wuon-baengc mbu'ndongx naaic mbuo corc duqv gapv zunv buoqc zaangc naaic longx gormx fungc oc. Wuon-baengc sinx deix mbuo nyei jiu-baang, sinx deix mbuo baac taux wuon-baengc bun mbuo cing mangc gaax mbuo daaih zoux leiz fai mbuo gengh buoqc zaangc. Wuon-baengc hnangv nor zoux bun mbuo oc. Corc mbuo gengh gamh nziex gorngv baengc fai mbuo gamh nziex Ziouv. Wuon-baengc naaic hnangv nor koi nqoi mbuo nyei maengc daaih bun mienh mangc duqv buatc nqaengc deix oc. Daaih nyei mienh mbuo maaih hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux leiz. Zoux leiz mienh mbuo gamh nziex mv daaih oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo mingh zoux leiz hnangv. Leiz-baaix mv oix mingh duqv nyei, mingh duqv nyei, mv baac mbuo mingh zoux leiz, wuon-baengc nor mv mingh aqv. Weic zuqc mingh zoux leiz naaic maaih wuon-baengc mbuo zuqc simv jienv deix. Mv baac buoqc zaangc nyei mienh nor, maaih wuon-baengc ninh mbuo gauh fatv oix mingh nitv fatv Tin-Hungh. Ninh mbuo mingh lorz Tin-Hungh oc. Mbuo buatc ganh nyungc nyei wuon-baengc naaic bun longx nyei sic cuotv daaih yiem jiu-baang. Yesu ganh gorngv oc, ninh dingc zuiz ziangh hoc jiez gorn yiem jiu-baang, yiem ninh nyei fingx mienh, yiem ninh nyei mienh, jiu-baang nyei mienh. Mbuo mangc taux mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buatc hnangv nor, domh wuon-baengc naaic maaih ziex nyungc longx nyei sic cuotv daaih. Wuon-baengc zoux bun mbuo zaah taux mbuo ganh zoux nyei sic oc, zeiz nyei saah? Mbuo yienc camv nyungc nyei yiem mbuo ganh nyei jiu-baang, mbuo buoqc zaangc mbuo yienc ziex nyungc nyei. Mv daan hnangv, yienc mbuo hnangv nor, mv daan hnangv mbuo buatc taux mbuo fioux mbuo ganh oc. Zinh ndaangc maaih ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv fioux mbuo ganh. Wuon-baengc cuotv daaih njaaux mbuo hnangv nor fioux mbuo ganh, njaaux mbuo hnangv nor caux mbuo hmuangv doic jiu tong. Yienc mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc, yienc mbuo fongc horc nyei ziangh hoc, yienc mbuo nyanc singx hnaangx ziangh hoc maaih ziex nyungc longx gorqv mbuo zungv mv hiuv duqv longc naaic. Naaiv yie gorngv taux buoqc zaangc nyei ziangh hoc hnangv. Mv baac wuon-baengc naaiv zoux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, yienc ziex nyungc yiem taux mbuo ganh maengc oc. Yie saauv mv hingh nyei, mbuo buatc taux mbuo nyei jiu-baang mv daan gorngv mbuo duqv Tin-Hungh sinx mbuo longc wuon-baengc. Mbuo nyei sienx fim gauh wuonv mbuo daaih naaiv mbuo buatc Tin-Hungh goux jienv mbuo, dongh mbuo butv baengc wuov deix mbuo buatc Tin-Hungh bun mbuo butv, mv daan gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv longx daaih. Mbuo butv liuz Tin-Hungh bun mbuo duqv longx daaih, mbuo buatc Tin-Hungh qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo gauh sienx wuonv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, wuon-baengc naaiv mv zeiz gorngv nyungc-nyungc buatc kouv nyei sic oc, mv baac bun longx nyei sic. Wuon-baengc bun mbuo nyei sienx fim naaic gauh nqaengc deix yaac gauh ngaengc deix, bun mbuo zaah taux yaac kauv taux mbuo ganh nyei hnyouv. Hnangv Ko^lin^to Sou gorngv nor, heuc mbuo zuqc kauv taux mbuo ganh. Sorng wuon-baengc mv daan hnangv, yienc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, yienc haaix nyungc jaaix haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc oc, mv jienv jaaix mbuo goiv mingh, ih zanc jienv jaaix mbuo sai mingh. Zinh ndaangc naaic mbuo caux mbuo hmuangv doic mbuo zungv mv hiuv duqv haaix jienv, ih zanc gengh jienv gormx fungc aqv. Mbuo haaix dauh ngorc taux oc, zinh ndaangc mbuo muoz-doic yiem fatv mbuo zungv mingh mangc oc, ih zanc mbuo oix mingh mangc gorx, maaih deix nor oix mingh mangc dorh wuon-baengc daaih jaiv maaih lorqc. Mv baac maaih deix gengh oix mingh mangc gormx fungc aqv. Zoux bun mbuo ngorc taux mbuo nyei muoz-doic, cien-ceqv doic. Mbuo buatc taux wuon-baengc, maaih mienh gauh zieqv duqv gorngv hmuangv doic jaax-zinh mbuo seix hnangv. Naaiv maaih ziex dauh mienh oc, ninh mbuo mv zieqv duqv oc, liuz zuqc taux gorngv, o, butv wuon-baengc daaih, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Maaih wuon-baengc daaih mienh aah, longc ziangh hoc gauh caux ninh mbuo hmuangv doic zeiz saah. Ninh gorngv Meiv Guoqv deic-bung oc, ih zanc aqv, haaix nyungc baac cie ping yaac maaic njang nzengc. Nyienz nqemh ga'naaiv maaic njang nzengc weic zuqc mienh maaiz daaih caux doic, caux hmuangv doic. Zinh ndaangc ninh mbuo bun ninh mbuo fu'jueiv mienh mingh njaaux, ih zanc ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv nzuonx daaih hoqc. Zinh ndaangc ninh mbuo dorh mienh gox mienh mingh yiem mienh gox biauv, ih zanc dorh mienh gox mienh nzuonx daaih goux ninh mbuo ganh hmuangv doic. Meiv Guoqv Janx hnangv nor zoux oc. Wuon-baengc maaih ziex nyungc longx nyei sic cuotv daaih mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Bun ninh mbuo ganh goux ninh mbuo hmuangv doic. Zinh ndaangc dorh ninh mbuo muoz-doic gox nyei mienh mingh an jienv mienh gox biauv oc. Ninh mbuo Janx nyei fingx hnangv nor, lauh lauh mingh mangc nzunc, lauh lauh mingh mangc nzunc, zuov taux daic mingh taux mangc duqv mi'aqv. Ih zanc maaih wuon-baengc daaih daic mv duqv bieqc mangc, butv baengc mv duqv bieqc mangc, o, hnamv nzuonx oix zuqc dorh mienh gox mienh nzuonx daaih goux aqv. Wuon-baengc naaic mv zeiz buatc longx nyei sic hnangv nor. Naaic longx nyei bun mbuo cuotv dauh, bun mbuo nzuonx daaih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, heuc mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei diex maac, goux jienv ninh mbuo. Wuon-baengc mv daan hnangv oc, bun mbuo gauh zieqv duqv hmuangv doic jaax-zinh hnangv. Wuon-baengc naaic bun mbuo njaaux taux mbuo gorngv gauh goux longx deix mbuo ganh nyei maengc, goux longx deix mbuo nyei sin, mbuo nyei sin, Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Maaih deix mbuo mv goux longx hnangv yie gorngv nor, maaih deix wuon-baengc da'hnangv yie nor, wuon-baengc hnangv mienh haaix ndau nor, yiem biauv nyanc ga'naaiv oc, nor mv hoic mbuo ganh sin oc. Mv baac maaih deix wuon-baengc nor bun mbuo sorngx qaqv goux longx mbuo nyei sin, bun mbuo mv butv baengc. Sorng mbuo nyei sin henv nor, mbuo gauh haih mborqv duqv baengc hingh. Nor mbuo gauh zoux mbuo goux longx mbuo nyei sin orqc. Zinh ndaangc mbuo mv goux longx hnangv mbuo horpc zuqc goux longx nyei. Dorv mbuo baengc naaic, mbuo buatc longx nyei sic cuotv daaih maaih haaix nyungc orqc? Haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, yie mv hiuv duqv orqc. Weic zuqc mbuo maaih camv mienh mv gorngv taux, mv baac yie sienx gorngv yiem mbuo ganh nyei mouz laanh mienh nyei maengc naaic, maaih nyungc longx nyei sic cuotv daaih. Se gorngv yiem naaiv domh wuonh baengc aav lamh duqv 2 hnyangx nor, mv maaih yietc nyungc longx nyei sic cuotv daaih, mbuo mv hoqc duqv nyungc yiem mbuo nyei maengc orqc. Mbuo maaih auv maaih nqox mienh hoqc duqv taux mbuo auv mbuo nqox jienv orqc. Butv baengc daaih haaix dauh maiv doic daaih mangc mbuo, mv baac meih auv meih nqox daaih goux meih. Meih mv hiuv duqv meih auv meih nqox jaaix nor, wuonh baengc mv njaaux duqv taux meih. Weic zuqc meih ganh fu'jueiv zungv maiv doic mingh daaih mangc meih orqc, fai mv haih bieqc daaih mangc meih. Nor maaih i hmuangv naaic ninh haih goux meih. Fai gorngv mbuo maaih fu'jueiv orqc, mbuo fu'jueiv daaih mangc meih. Meih mv hiuv duqv fu'jueiv jaaix fai mv hiuv duqv domh mienh jaaix fai orqc. Ga'hlen mienh haaix dauh maiv doic daaih, mv baac meih ganh fu'jueiv zuqc daaih. Naaiv yie gorngv eix leiz naaiv se orqc, dorv muonh baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc, mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, mbuo haih buatc longx nyei sic yiem waaic nyei jauv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh, yiem maanc sic naaic mbuo duqv longx. Mv gunv haaix nyungc cuotv daaih baac, meih butv wuonh baengc meih mv haih tauv qiex nor, meih hiuv duqv gorngv, o, qiex naaic diemv-diemv jaaix gormx fungc aqv. Zinh ndaangc meih zungv mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun diemv-diemv qiex meih, meih zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor. Ih zanc meih butv liuz nzunc baengc, meih hiuv duqv gorngv diemv-diemv qiex jaaix gorx jienv gorx. Nyei doic ninh gorngv, ninh hiuv duqv gorngv, ninh gorngv butv baengc zungv mv benx haaix nyungc. Mv baac dorh baengc daaih jiex zuqc ninh auv liuz ninh gengh mv benx yiem gormx fungc aqv. Buatc ninh auv mv haih tauv qiex daaih ninh gengh korv-lienh gorx ninh auv. Ninh ganh ninh zungv nzauh aqv, nzauh taux ninh auv nor ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Heuc yie mbuo daux gaux weic ninh auv, ninh gorngv hnangv nor meih ni. Nzunc baav naaic hnangv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei auv jaaix gorx, mbuo nyei nqox jaaix gorx, weic zuqc mbuo buatc ninh mbuo cuotv dien daic mi'aqv. Mbuo mv hiuv duqv naaic nor, wuonh baengc corc mv gaengh njaaux duqv taux mbuo horpc zuqc njaaux nyei. Yiem Yesu ziangh hoc orqc, gomh huv baengc naaic yietc nyungc dongh mienh gamh nziex jiex. Haaix dauh maaih gomh huv baengc nor, yiem go yaac zuqc ndauc jienv orqc. Mienh daaih fatv deix gorngv maaih gomh huv baengc, maaih gomh huv baengc. Mv zeiz hnangv COVID baengc nor mienh bingx wuov nyungc. Weic naaiv orqc mbuo buatc taux, weic zuqc nyungc baengc naaiv maiv haih zorc mv duqv longx. Corc mbuo zaah Ging-Sou mienh orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih gomh huv baengc mienh, yiem loz-ngaengc waac maaih mbu'ziex dauh mienh duqv zorc longx. Corc mbuo zaah Ging-Sou mienh, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv nyei orqc. Yiem siang-ngaengc waac nor maaih 10 dauh nyei orqc. Mv baac yiem loz-ngaengc waac naaic, dongh wuov zanc Mose bun leiz bun taux gorngv gomh huv baengc nyei jauv naaic, maaih haaix dauh duqv longx? Yie gorngv dien nyungc zeiv bun mbuo, maaih ninh nyei dorc, maaih nduqc laanh mienh hnangv orqc, yiem ninh mbuo fingx, yiem loz-ngaengc waac, yiem ziex cin hnyangx nyei ziangh hoc naaic, maaih yietc laanh mienh duqv baengc zorc longx hnangv, gomh huv baengc. Mbuo jangx duqv sai orqc, ninh nyei dorc ngopv Mose, liuz ninh maaih gomh huv baengc. Mose tengx tov gorngv tov Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei dorc, bun ninh nyei dorc longx mingh maaih gomh huv baengc. Corc mbuo doqc Liwe Sou 13 zaang mbuo buatc nyei orqc, domh sai mienh oix zuqc zaah taux mienh butv gomh huv nyei baengc. Butv gomh huv baengc naaic mbuo haih jiex mienh nyei orqc. Liuz yiem Liwe Sou 14 zaang njaaux taux gorngv mbuo haaix nor zaah. Yesu gorngv mbuox ninh, meih oix zuqc mingh domh sai mienh bun ninh mbuo zaah. Mv baac ninh zungv duqv zaah jiex, ninh mbuo haaix nor zaah? Weic zuqc yiem loz-ngaengc waac taux ih zanc maiv mienh duqv zorc longx jiex. Jangx duqv orqc, hnangv jangx juoh gorngv nor, Yesu zorc longx 10 dauh gomh huv baengc mienh. Maaih yietc dauh nzuonx daaih, mv daan gorngv duqv ninh nyei sin zorc longx, duqv ninh nyei hnyouv zorc longx. Mbuo buatc taux ganh fingx mienh yiem siang-ngaengc waac naaic maaih hnangv nor orqc. Mv baac loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic mbuo buatc hnangv nor, maaih nduqc dauh hnangv. Yesu se heuc ninh mbuo mingh bun sai mienh zaah liuz, bun cing ninh mbuo se haih nzuonx duqv biauv. Duqv Yesu zorc longx mv baac bun zaah liuz mbuo se haih nzuonx, zanc nor ninh mbuo dangv jienv mv bun meih nzuonx. Yiem loz-ngaengc waac hnangv yie gorngv, kungx maaih nduqc laanh butv gomh huv baengc liuz duqv longx hnangv. Miriam orqc, Mi^li^am nor mbuo mienh waac heuc Miriam, butv gomh huv baengc duqv longx. Mbuo buatc Saauv Mienh Sou 12 zaang da'10 yiemc taux 15 yiemc. Weic naaic ninh mbuo sai gamh nziex gorngv maiv maaih haaix dauh duqv zorc duqv longx. Weic naaiv mbuo buatc taux ih zanc maaih ziex nyungc baengc yiem naaiv deic-bung nor, maaih ziex nyungc baengc meih zuqc nor, zaih dangh nziouv zanc meih zuqc nzuonx seix weic zuqc mv haih zorc duqv longx, mv maaih ndie-sai haih tengx meih zorc. Hnangv naaic mbuo mv gauh gamh nziex jiex naaiv. Mv baac yietc nyungc baengc dongh mv maaih haaix dauh haih zorc, cuotv liuz Yesu Giduc, domh wuonh baengc, zuiz nyei baengc, bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Hnangv yie mbuo buatc taux nor, wuov guanh mbuo buatc taux butv gomh huv baengc nyei mienh, ninh maaih sienx fim. Mv dauh butv gomh huv baengc mienh ninh maaih sienx fim, ninh mingh lorz Yesu. Ninh tov Yesu zorc, ninh gorngv, Domh Gorx aah, meih haih nyei. Sienx fim nor, mbuo sienx gorngv, Ziouv aac, meih haih goux jienv yie nyei. Meih haih bun yie duqv longx nyei. Mbuo sienx naaic nyei fai? Ziouv Yesu nyei qaqv orqc, ninh hnyouv korv-lienh. Ih zanc mbuo maaih domh baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo buatc taux nyungc wuonh baengc, COVID baengc naaiv haih zorc duqv longx. Mbuo nyei jiu-baang orqc, maaih ziex dauh butv, ninh mbuo longx mi'aqv. Mv maaih dauh weic naaic zuqc nzuonx seix. Mv baac zuiz nyei baengc mouz laanh mienh zuqc daic. Butv baengc naaiv maaih deix heng, maaih deix hniev, maaih deix gauh kouv deix, maaih deix gauh heng deix. Wuonh baengc naaiv hnangv nor, baamh gen nyei baengc hnangv nor nyei, mv fih hnangv, weic zuqc mbuo nyei sin mv fih hnangv orqc. Zoux maiv haih gorngv, Ov, meih butv, yie butv nyei lorqc, meih butv nyei, mv baac naaic mv kouv lorqc, weic zuqc yie mv kouv, mv zeiz orqc. Meih mv kouv, laengz zingh Tin-Hungh bun meih mv kouv. Deix baav mienh nyei sin mv ndongc meih nyei henv, ninh mbuo kouv, daux gaux weic jienv ninh mbuo. Zien sienx Yesu nyei mienh maaih Tin-Hungh goux jienv, gengh butv zuqc daic, mbuo yaac duqv mingh tin-dorngh. Gengh butv zuqc daic mbuo yaac duqv mingh tin-dorngh. Mv baac zorqv Tin-Hungh corc oix mbuo yiem naaiv baamh gen mv butv haaix kouv, mbuo yaac mv haih daic. Mbuo sienx naaic fai? Ging-Sou ninh gorngv orqc, Tin-Hungh nyei naamh nyouz cuotv liuz Tin-Hungh dorh nzuonx, mv gunv ndongc haaix mv haih daic yiem naaiv seix zaangc. Mv zuqc gorngv camv dauh nyei maa ganh nyei maengc mbuo yaac hiuv duqv nyei. Ziex nzunc butv mangc daaih, mbuo baamh mienh nor, nyei die gorngv, Aav, daaih ninh mv haih nzuonx mv baac lorqc, mv nzunc. Yie nzuonx jienv gorngv mbuox nyei die, ninh nzuonx loh. Mv baac yiem ninh hnyouv ninh mangc daaih daaih mv haih nzuonx aqv. Mv baac nyei hnyouv yie hiuv duqv nyei orqc, taux ziangh hoc nzuonx seix, mv gunv ndie-sai ndongc haaix longx zorc, yaac daaih daic. Mv gaengh taux ziangh hoc nzuonx seix naaic, mv gunv butv ndongc haaix kouv, yaac mv haih daic. Mbuo buatc mengh nyei cing nyei hnangv nor, wuonh baengc mv horpc zuqc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc, ndongc duqv mbuo ih zanc zuqc ndanc dongz naaic. Haaix gorngv wuonh baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc, mv baac zien nor wuonh baengc mv horpc zuqc ndanc dongz ndongc naaiv taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei maengc se wuonv yiem Yesu Giduc, se gorngv mbuo ceix mbuo nyei maengc, mbuo haiz liuz Yesu nyei waac, mbuo ei jienv Yesu nyei waac ziangh, ei jienv Yesu waac zoux, se hnangv yietc laanh mienh gomv biauv yiem wuov la'bieiv mbaengx fai la'bieiv-baengh. Mv gunv gorngv maaih domh wuom-laangc, domh mbiungc-nziaaux, domh loc guaatv daaih buonc daaih, mbuo nyei biauv se mv mbaang, weic zuqc mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem Yesu Giduc. Domh wuonh baengc haih ndanc dongz taux mbuo nyei maengc nor, mbuo gunv mingh nitv fatv Tin-Hungh, gunv zuangx njiec mbuo nyei nzungh yiem Yesu Giduc nyei waac Ging-Sou, bun ninh wuonv yiem Yesu Giduc liuz nor, mv gunv ga'nyiec cuotv daaih haaix nyungc baac mv ndanc dongz. Hnangv yie gorngv mbuox nyei maa nor, mv zuqc mbenc haaix nyungc. Douz daaih, douz zieqc taux mbuo biauv, duqv siang-biauv maaih jienv insurance. Biaux mv ndutv gengh zuqc daic, duqv mingh tin-dorngh, mv gauh longx jiex. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nzauh guaax hnyouv tengx duqv haaix nyungc mbuo? Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, nzauh guaax hnyouv mv tengx duqv yietc aax mv dien mbuo nyei maengc, mv haih borqv duqv mbuo nyei maengc. Maaih mienh weic wuonh baengc gamh nziex nzauh ziex nyungc, liuz bun ninh mbuo leih go Ziouv, bun ninh mbuo gamh nziex mv buoqc zaangc. Yie haiz maaih deix mienh hnangv nor sing gorngv, mv maaih wuonh baengc nor yie mbuo gapv zunv aqv nor. Yie gorngv mbuo ndongc haaix mbeix mv buatc. Weic zuqc nyungc wuonh baengc nor yietc liuz caux mbuo yiem. Sortv meih hiuv duqv virus naaic, virus naaic yietv zuqc haaix norm dorngx nor, ninh mbuo yienc jienv mingh, yienc jienv mingh, yienc jienv mingh. Mbuo buatc nyungc wuonh baengc COVID naaic jiez gorn ninh mbuo longc Janx-Gikc waac orqc. Janx-Gikc waac naaic heuc alpha, beta, mbuo buatc delta, gamma, iota. Ih zanc ninh mbuo Janx-Gikc waac naaic ninh mbuo maaih jienv norm nzangc-maac nyei. Yietc nyungc baengc ninh mbuo cuotv norm nzangc-maac, yietc nyungc baengc ninh mbuo cuotv nzangc-maac. Ih zanc mbuo maaih nyungc COVID baengc naaiv maaih taux iota mi'aqv. Delta dorh mienh loc butv deix ninh zungv gorngv taux, COVID ninh mbuo butv zungv gorngv taux aengx maaih siang-nyungc taux daaih. Ninh mbuo zorc nyungc gaengh taux weic zuqc nyungc baengc naaiv ninh mbuo oix zuqc ziangh oc, oix zuqc ziangh, oix zuqc yienc nyei. Yiem mbuo nyei sin naaic ninh mbuo mv yienc nor ninh mbuo daic oc. Mbuo baqv ndie ninh mbuo yienc, mv yienc nor ninh mbuo daic. Ninh mbuo oix zuqc yienc jienv mingh, yienc jienv mingh nor benx siang-baengc mi'aqv, siang-baengc mi'aqv. Mv baac zoux doqc nor meih nyei sin henv daaih liuz mv gunv siang-baengc taux mv baac meih sin haih mborqv duqv hingh mi'aqv. Weic naaic se gorngv meih mv zuqc baqv ndie mv baac zorqv meih zuqc nyungc baengc liuz meih longx daaih nor meih sin zieqv duqv mi'aqv. Dieh nzunc taux ninh haih mborqv mi'aqv oc. Naaic hnangv nor nyei aqv. Meih baqv ndie nduov jienv meih sin gorngv meih maaih nyungc baengc liuz, sin zieqv duqv liuz, dih hnoi nor nyungc baengc taux meih nyei sin haih mborqv, mbuo meih zuqc mv haih kouv. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic mbuoqc horngh peix fuc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh bun mbuo nyei sin ga'haih liuc leiz ziex nyungc. Ginv bungx hnyouv Ziouv, mv dungx bun dongh domh muonh baengc ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc faix fim nyei, mv baac mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Ziouv. Mbuo mv dungx zuangv mbuo nyei laangz nyei mienh, mv dungx zuangv dongh mbuo nyei nquenc nyei mienh, mv dungx zuangv mbuo nyei deic-bung nyei mienh. Gamh nziex gorx baengc, la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Naaic ninh hatc nyei waac. Mbuo guangc guenx gapv zunv mv buoqc zaangc, mbuo piatv, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei hatc nyei waac, weic zuqc mbuo gamh nziex baengc daaih, liuz mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv bun mbuo haih njiec nzungh wuonv yiem Ziouv nyei waac, haih sienx Yesu, Ging-Sou wuov dauh Yesu. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih hnamv Ziouv yaac haih ei Ziouv, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, wuon-baengc naaiv yietc nzunc njiec liuz aengx maaih ganh nyungc. Yiem Yesu ziangh hoc maaih gomh huv baengc. Yiem yie mbuo ziangh hoc maaih COVID baengc. Dieh hnyangx da'faam hnyangx aengx maaih ganh nyungc baengc, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo bun wuon-baengc haih ndanc dongz taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo sienx fim gengh hei haic, Zaangc Diex. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, Ziouv bueix jienv wuov nzangv. Ziouv nyei sai-gorx mbuo gamh nziex gorngv wuom-laangc haih bun ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo corc guaix Ziouv gorngv, Ziouv aah, yie mbuo daic loh, meih mv cau fiem yie mbuo. Ziouv jiez sin daaih, Ziouv bueix jienv wuov nzangv jiez sin daaih, Ziouv hatc. Ziouv longc meih nyei waac hatc wuom-laangc, domh nziaaux dingh mingh, bun ninh mbuo zieqv duqv, bun ninh mbuo gueic njiec Ziouv nza'hmien gorngv zoux haaix nyungc nziaaux wuom-laangc zungv muangx Ziouv nyei waac. Ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo caux nyungc mv muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Bun yie mbuo sienx Ziouv mienh, bun yie mbuo gengh zuqc muangx Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv Ging-Sou ziangh, Zaangc Diex. Sienx wuonv Ziouv, zien nyei yie mbuo zuqc faix fim. Ziouv bun yie mbuo maaih cong-mengh. Ziouv gorngv, hngongx nyei mienh buatc maaih sic hungx jienv mingh ziouc zuqc daic. Bun yie mbuo mv dungx hnangv nor, mv baac bun yie mbuo zuqc sienx wuonv Ziouv, bun yie mbuo nyei daamv hlo yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie haaix zanc maux Ziouv jiex qaqv, yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx, yie haaix zanc ndorpc Ziouv daiv ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux zaux nyei hnoi haaix dauh tengx, haaix dauh ndaam yie nyei kouv naanc, kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaam haic. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc, tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yiem dorngx jauv. Tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh